Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi pengajian kita dengan menambah ilmu yang berkaitan dengan puasa Ramadan. Kalau puasa Ramadan mempunyai kelebihan tersendiri, dengan puasa Ramadan seseorang sangat memungkinkan untuk menjadi insan yang bertakwa, demikian juga tidak kurang hebatnya qiyam Ramadan. Itu sebabnya ada dua istilah yang sering kita dengar. Ada yang namanya siyam, ada namanya qiyam. Siyam maknanya puasa, diawali dengan sad. Qiyam diawali dengan qaf, iaitu mendirikan malam-malamnya. Oleh sebab itu ada istilah siyam Ramadan, puasa di bulan Ramadan, dan istilah yang satu lagi qiyam Ramadan, mendirikan malam-malam Ramadan. Kalau pertemuan sebelum ini, iaitu semalam dan sebelumnya, kita banyak memperkatakan tentang siyam Ramadan, adab-adabnya. Nah, pada pagi ini kita akan bawa satu topik tentang qiyam Ramadan. Lebih-lebih lagi, qiyam tersebut kita lakukan pada 10 Ramadan yang terakhir. Itu namanya qiyam. Kalau siyam maknanya puasa di siang Ramadan, sedangkan malamnya disebut qiyam Ramadan, mendirikan malam-malam Ramadan. Apabila kedua-dua tuntutan agama ini kita lakukan dengan benar, dengan sempurna,
dengan tepat, dengan izin Allah kita layak menjadi insan yang bertakwa. Sebagaimana firman Allah yang telah kita bacakan beberapa kali sebelum ini, ayat 183 Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Orang-orang yang beriman, diwajibkan ke atas kamu siam Ramadan, yaitu puasa Ramadan, sebagaimana puasa yang telah dilakukan, telah diwajibkan ke atas umat-umat sebelum kamu, la'allakum tattaqun. Mudah-mudahan dengan siam Ramadan kamu menjadi insan yang bertakwa. Kalau siam bermula dari terbit fajar hingga terbenam matahari, qiyam Ramadan pula adalah bermula daripada terbenam matahari hingga terbit fajar. Jadi seolah-olah dalam bulan Ramadan setiap hari 24 jam kita digalakkan agar mentaati Allah Subhanahu wa taala. Siangnya dengan siam, malamnya dengan qiyam. Itu sebabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang kelebihan kedua-duanya. Man shama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang siam Ramadan pada siangnya didorong oleh imannya dan semata-mata mengharap ganjaran dari Allah di akhirat nanti, maka Allah Subhanahu wa taala hapus segala dosanya masa lalu. Itu siam man shama. Hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang qiyam Ramadan pada malamnya, lagi-lagi didorong oleh imannya dan mengharap ganjaran dari sisi Allah di akhirat nanti, maka Allah ampun segala dosanya masa lalu. Kedua-duanya muttafaq alaih, diriwayat bersama oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Allahu Akbar. Itu sebabnya Ramadan ini selain disebut Syahrun Mubarak, bulan yang penuh dengan berkat, berkat dengan di sini dengan makna banyak dan luasnya ganjaran yang layak kita perolehi. Demikian juga qiyam pada malamnya. Dengan kata lain, tidak sempurna siam seseorang pada siangnya apabila tidak diikuti dengan qiyam pada malamnya. Siapa yang qiyam Ramadan didorong oleh imannya dan mengharap semata-mata ganjaran dari Allah, Allah akan ampun segala dosanya masa lalu. Allahu Akbar. Kalau ditanya dari mana sumbernya, dalil suruhannya, hadirin dan hadirat, sebagaimana kita sama-sama maklum, untuk kesempurnaan agama seseorang,
Kita mestilah ikut Quran dan sunnah Nabi. Tak boleh ikut Quran saja. Tapi kita mesti ikut juga selain Quran, sunnah Nabi. Atau sebaliknya, tidak boleh ikut hanya sunnah saja, lalu kita tinggalkan Al-Quran. Tak boleh. Mesti dua-dua. Sebagaimana sabda Nabi, "Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati." Aku tinggalkan untuk kamu, wahai umat, dua perkara. Selagi kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, iaitu Quran dan sunnahku. Nah, kewajiban Al-Quran, kewajiban siam, puasa, itu tertera dalam Al-Quran. Ayat 183 Al-Baqarah yang kita bacakan tadi. Orang-orang beriman, diwajibkan ke atas kamu berpuasa. Adapun galakan atau anjuran qiyam pula, itu datangnya dari sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini sebagaimana tertera di dalam hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, derajatnya hasan. Cuba dengar apa kata Nabi. "Inna Ramadana syahrun faradallahu siyamah." Sesungguhnya Ramadan itu Allah telah fardukan, wajibkan kamu agar berpuasa. "Wa inni sannantu lil muslimina qiyamah." Dan aku, kata Nabi, sunatkan agar kamu umat Islam qiyam pada malamnya. Dari hadis ini jelas bahwa anjuran qiyam Ramadan datangnya dari Nabi. Tentu saja atas arahan Allah. Walaupun tidak tertera qiyam Ramadan ini di dalam Al-Quran, sebab Al-Quran hanya menyebut secara umum tahajud. Tapi secara khusus qiyam Ramadan ini datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sila lihat muka surat 36. Sekali lagi Ustaz ulangi. Puasa Ramadan seseorang tidak sempurna kalau kegiatannya mendekatkan diri kepada Allah hanya pada waktu siang yang disebut dengan puasa, tetapi pada masa yang sama mereka tidak lakukan qiyam pada malamnya. Ingin puasa yang sempurna, kita mesti siam pada siangnya dan qiyam pada malamnya. Kalau ditanya apakah dalilnya, jawabnya, siam Ramadan tertera dalam Quran. Qiyam Ramadan tertera dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Juga tidak akan sempurna andai kata seseorang hanya qiyam saja pada malamnya tapi tidak siam pada siangnya. Kecuali bagi orang-orang yang uzur. Andai kata haid, andai kata nifas, tak dapat puasa pada siangnya, tidak dapat salat pada waktu malamnya, tarawih dan witir, tak dapat qiyam, mereka boleh lakukan amal-amal lain. Sebagaimana yang telah kita jelaskan tentang adab-adab puasa Ramadan semalam.
Demikian juga untuk qiyam Ramadan, dia ada adab-adab tertentu. Bagaimana tarawihnya, bagaimana witirnya, bagaimana sahurnya. Semuanya itu sangat menentukan kesempurnaan qiyam seseorang. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengadakan qiyam Ramadan setiap malam. Lebih-lebih lagi pada 10 Ramadan yang terakhir. Karena pada 10 Ramadan yang terakhirlah akan turunnya Lailatul Qadar. Ini sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Siti Aisyah radhiyallahu anha. Apa kata Aisyah? Kana ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah, thumma i'takafa azwajuhu min ba'di. Muttafaqun alaih. Adalah Rasulullah i'tikaf pada 10 Ramadan yang terakhir sehingga baginda wafat. Dan i'tikaf pula isteri baginda setelah baginda wafat. Baginda masuk pada petang 20 Ramadan. Jadi malam itu baginda dah mula dah. Malam 21. Dan baginda tidak keluar kecuali pada pagi Idul Fitri. Atau setengah riwayat mengatakan ketika akan berbuka pada hari terakhir puasanya. Maknanya selama 10 hari. Siang dan malam baginda berada dalam keadaan i'tikaf. Mengapa baginda tidak pernah meninggalkan untuk i'tikaf pada 10 Ramadan terakhir? Karena baginda sangat mengharapkan untuk mendapat Lailatul Qadar. Sebagaimana yang kita selalu sebut di dalam surat Al-Qadar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wama adraka mal qadr. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Sesungguhnya kami telah menurunkan Al-Quran di malam Lailatul Qadar. Tahukah kamu apakah malam Lailatul Qadar itu? Malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Bagaimana Pak Ustaz kalau Rasulullah buat 10 hari siang malam? Bagaimana kalau kita lakukan i'tikaf hanya beberapa hari? Atau malam saja, siang tidak? Karena siang kita bekerja. Bagaimana kalau siang saja, malam tidak? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tidak ada masalah. Sebab sebagaimana kita sama-sama maklum, Allah Subhanahu wa taala tidak memberatkan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Ayat terakhir dari surat Al-Baqarah, ayat 286. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak membebankan
Allah tidak membebankan manusia kecuali apa yang mereka termampu. Ayat 16 dari surat At-Taghabun. Fattaqullaha mastata'tum. Bertakwalah kamu kepada Allah apa yang kamu termampu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda dalam hadis muttafaq alaih, diriwayatkan bersama Imam Bukhari dan Imam Muslim. Apa kata baginda? Idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Apabila aku suruh kamu melakukan sesuatu, maka lakukanlah apa yang kamu termampu. Begitu juga kata kaedah dalam ilmu usul. Ma la yudrak kullu, la yutrak jullu. Apa yang kamu tidak dapat lakukan semuanya, jangan kamu tinggalkan semuanya. Ustaz ulang sekali lagi. Jika kamu tidak mampu melakukan seluruhnya, jangan pula kamu tinggalkan seluruhnya. Maknanya buatlah apa yang termampu. Tak mampu 10 hari, qiyamlah pada hari-hari ganjil saja atau malam-malam ganjil saja. Tak mampu i'tikaf pada waktu siang, lakukanlah pada waktu malam. Masuk sebelum maghrib, keluar habis subuh. Karena siangnya kita bekerja. Lain halnya di sesetengah negara seperti Arab Saudi. 10 Ramadan terakhir adalah public holiday. Itu sebabnya mereka bawa bantal, bawa selimut, bawa tikar ke masjid. 10 hari, 10 malam mereka tidur. Tidak keluar kecuali darurat. Ingin buang air, ingin ambil wudu, ingin makan, itu lain halnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hukum i'tikaf adalah sunat atau mustahab. Kecuali i'tikaf itu i'tikaf nazar. Semua kita tahu nazar sesuatu yang hukum asalnya boleh atau sunat, dia menjadi wajib bila dinazarkan. Umpamanya seseorang berkata, "Ya Allah, anakku sudah sekian bulan dalam keadaan sakit. Andai kata anakku sehat, aku akan i'tikaf selama 3 hari." Kemudian anaknya sehat. Hukum ke atasnya wajib i'tikaf. Itu namanya i'tikaf wajib. Adapun i'tikaf Ramadan yang tidak diniatkan, hukumnya sunat. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Sungguh besar fadilat dan kelebihan i'tikaf. Sebelum Ustaz lanjutkan tentang fadilat i'tikaf, bagus juga kalau Ustaz sebutkan di sini, i'tikaf mesti dilakukan dalam masjid. I'tikaf boleh dilakukan oleh lelaki dan juga boleh wanita. Sebab isteri Rasul pun i'tikaf setelah baginda wafat. Tetapi tentu saja bagi wanita yang dalam keadaan suci, apalagi i'tikaf mesti dalam masjid, duduk dalam masjid, itu dilarang bagi orang yang sedang uzur, seperti orang yang sedang haid. Mereka juga dilarang mendirikan salat, walaupun salat-salat sunat.
I'tikaf mesti dalam masjid. Masjid yang dimaksudkan termasuk surau. Asalkan tempat itu dijadikan oleh masyarakat untuk salat berjamaah sebanyak 5 kali sehari semalam. Seperti surau-surau yang ada di taman kita. Walaupun tidak ada salat Jumaat, dibolehkan. Tapi musalla yang ada di pejabat atau di kantor masing-masing tidak boleh. Sebab walaupun ada salat berjamaah, barangkali hanya zuhur, asar. Tidak dilakukan 5 kali sehari semalam salat berjamaah. Wanita yang bersuami mesti mendapat izin dulu dari suaminya untuk i'tikaf dalam masjid. Kalau tidak diizinkan, tak boleh. Kalau anak gadis mesti mendapat keizinan daripada walinya. Sama ada ayah atau uncle, abang. Kalau tidak mendapat keizinan, tak boleh. Mereka juga tidak boleh menimbulkan fitnah. Ke masjid tidak boleh memakai perfume, harum-haruman. Cukup bersihkan badan. Dan pemergian mereka ke masjid tidak menimbulkan fitnah. Apa yang perlu kita lakukan ketika i'tikaf? Semua pekerjaan yang dapat mendekatkan diri kepada Allah. Bagus kita lakukan di dalam masjid. Salat, zikir, berselawat, berdoa, baca Quran, baca buku-buku agama. Isi i'tikaf kita di masjid dengan amal-amal tersebut. Buat secara bergantian. Baca Quran, bila penat buat salat sunat. Bila penat kita buat salat sunat. Kita berzikir, penat berzikir, kita berdoa. Begitulah terus menerus selama kita berada di dalam masjid. Dan tentu saja karena i'tikaf itu adalah ibadat, masuk masjid mesti niat. Niat yang kita berada di dalam masjid untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan niat sebagaimana kita sebutkan semalam cukup dalam hati. Aku i'tikaf dalam masjid ini selama aku berada di dalamnya karena Allah Ta'ala. Cukup dalam hati. Tak perlu kita sebut nawaitul i'tikaf. Semalam kita ada jelaskan. Tempat niat adalah di dalam hati. Nabi tidak pernah sebut dengan lidahnya niat kecuali untuk 2 ibadat. Pertama haji, yang kedua umrah. Untuk puasa, untuk salat dan lain-lain tak perlu kita sebut. Walaupun ada pendapat yang mengatakan, tapi itu tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kalaulah kita dapat melakukan i'tikaf seperti itu, dan tak boleh kita melakukan i'tikaf di dalam rumah. Walaupun ada ruangan khas dalam rumah kita namakan sebagai musalla rumah kita, yang dalam bahasa Arab disebut dengan Masjidul Bait, masjid rumah. Walaupun dilakukan salat berjamaah 5 kali sehari semalam, tak,
Semua ulama mengatakan tempat itu bukan tempat i'tikaf. Beribadat boleh. Kemungkinan untuk mendapat Lailatul Qadar juga boleh. Seseorang mendapat Lailatul Qadar tak semestinya di dalam masjid, tak semestinya dalam surau. Di mana-mana dia beribadat. Walaupun dia beribadat ketika itu di padang pasir, walaupun ketika itu dia beribadat sebagai nelayan di tengah-tengah lautan, mendapat Lailatul Qadar tak semestinya di dalam tempat-tempat tertentu. Nah, kalaulah kita dapat i'tikaf seperti itu, mendekatkan diri kepada Allah dengan melakukan ibadat-ibadat tertentu, maka faedahnya sangat banyak. Pertama sekali, ia dapat menjernihkan jiwa dan membina kekuatan untuk menghadapi kehidupan masa depan yang lebih baik. Jiwa kita akan tenang. Oleh sebab itu kata para ulama, kalau Ramadan sebulan suntuk adalah ujian bagi orang-orang Islam, maka 10 Ramadan yang terakhir, i'tikaf pada 10 Ramadan yang terakhir itu adalah lebih mencabar lagi. Karena ia adalah menjadi kemuncak ujian Allah Subhanahu wa taala. Ustaz sebut awal-awal lagi supaya kita bersedia dan pasangkan niat untuk i'tikaf pada 10 Ramadan yang terakhir semampu yang kita boleh. Dengan i'tikaf di masjid pada 10 Ramadan terakhir atau pada hari-hari ganjilnya, insya-Allah besar harapan kita akan mendapat Lailatul Qadar yang ganjarannya lebih baik dari 1000 bulan. Dan terakhir, semoga dengan i'tikaf tersebut bertepatan dengan malam Lailatul Qadar, sehingga kita dapat penentuan takdir setahun mendatang. Apa maksudnya, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, kita selalu dengar perkataan sesetengah orang, sesetengah ustaz, kita perlu beramal pada malam nisfu Sya'ban, pertengahan Sya'ban. Kononnya pada nisfu Sya'ban, pertengahan Sya'ban, masa itulah takdir ditentukan oleh Allah. Sebagaimana Ustaz tulis di dalam buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1, ketika memperkatakan tentang iman kepada takdir, Ustaz ada jelaskan secara detail tentang penulisan takdir, jenis-jenis takdir. Hadirin dan hadirat, selain takdir itu ditulis sejak azali, 50,000 tahun sebelum Allah mencipta langit dan bumi, sudah tercantum nasib kita di dalam Lauh Mahfuz. Tapi jangan lupa, setiap tahun Allah Subhanahu wa taala tetapkan lagi, tuliskan lagi takdir manusia setahun mendatang. Dan bila ditanya bila itu terjadi, Pak Ustaz, itu akan terjadi pada malam Lailatul Qadar
bukan malam nisfu Sya'ban. Apa dalilnya Pak Ustaz? Allah Subhanahu wa taala yang berfirman setelah menyebut Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar lebih baik dari 1000 bulan. Tanazzalul malaikat war ruhu fiha biizni rabbihim. Turunlah pada malam Lailatul Qadar roh, yakni Jibril dan para malaikat dengan izin Tuhan. Malaikat-malaikat dan penghulu semua malaikat Jibril akan turun ke bumi. Biizni rabbihim, dengan izin Tuhan mereka, min kulli amr, untuk menetapkan segala urusan. Nah, kata ulama hadis, kata ulama tafsir, malaikat-malaikat termasuk Jibril turun di malam Lailatul Qadar itu untuk mendengar doa orang-orang yang berdoa di malam tersebut. Dan doa-doa itu dicatat. Dan akhirnya catatan doa malam itulah yang akan mencorakkan kehidupan orang tersebut setahun mendatang. Kata ulama tafsir, itu yang dimaksudkan dengan penentuan takdir setahun mendatang di malam Lailatul Qadar, bukan nisfu Sya'ban. Tapi semuanya itu akan berakhir salamun hiya hatta matla'il fajr. Lailatul Qadar itu berakhir dengan terbitnya fajar. Masuk saja azan subuh, ditutup penentuan tersebut. Atas dasar itu kata para ulama, penentuan takdir seseorang setahun mendatang dia terletak pada malam Lailatul Qadar. Itu sebabnya banyak orang yang beribadat, banyak orang yang berdoa minta bermacam-macam permintaan. Ya Allah, panjangkan umurku. Ya Allah, sembuhkanlah penyakitku. Ya Allah, bebaskanlah aku dan keluargaku, zuriatku, ibu bapakku, nenek moyangku daripada neraka. Ya Allah, harmonikanlah rumah tangga anakku yang sudah mula tidak harmoni. Ya Allah, jadikanlah semua zuriatku, anak-anak dan cucu-cicitku menjadi anak-anak dan cucu-cicit yang salihin dan salihat. Ya Allah, ampunkanlah dosaku dan dosa kedua ibu bapakku, dan cucurilah rahmat kepada mereka sebagaimana mereka telah didik aku sejak dari kecil. Semua doa-doa itu akan dicatat oleh malaikat. Bila malam itu bertepatan dengan malam Lailatul Qadar, itulah gambaran nasib seseorang setahun mendatang. Sampai Ramadan akan datang. Dan pas sampai Ramadan akan datang, kita berdoa lagi. Bila ternyata doa kita itu yang kita ucapkan itu bertepatan dengan malam Lailatul Qadar, ditulis lagi untuk malam untuk setahun mendatang. Allahu Akbar. Di sini perlunya kita belajar tafsir Al-Quran. Sehingga dengan demikian keyakinan kita menjadi mantap. Tidak teragak-agak, hanya sekedar ikut-ikutan. Itu dalilnya. Itu sebabnya di sini, di antara fadilat i'tikaf, semoga doa kita ketika i'tikaf pada 10 Ramadan terakhir itu bertepatan dengan penentuan takdir untuk setahun mendatang.
Lihat surat Ad-Dukhan ayat 4 hingga 5, sebagaimana dalam surat Al-Qadar ayat yang keempat yang kita bacakan tadi. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Adapun rukun i'tikaf, sebagaimana yang Ustaz sebutkan tadi, masuk saja masjid, kita mesti niat i'tikaf, karena i'tikaf adalah ibadah. Tidak semua orang masuk masjid dapat pahala i'tikaf. Kalau dia hanya salat ke masjid berjamaah untuk salat berjamaah, apalagi masuk masjid untuk rehat, untuk tidur, kalau dalam perjalanan. Oleh sebab itu, masuk saja mesti niat. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis Bukhari Muslim, innamal a'malu binniyat. Sesungguhnya amalan itu diberi ganjaran berdasarkan niat. Yang kedua, kita mesti berada di dalam masjid, walau untuk seketika, walau setengah jam, walau 15 minit. Dan tempat masjid dan tempat i'tikaf adalah di dalam masjid yang diadakan salat berjamaah 5 waktu sehari semalam. Dan tidak semestinya masjid itu dilakukan salat Jumaat. Tak semestinya. Maknanya surau atau musalla di taman-taman juga boleh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun perkara-perkara yang boleh membatalkan i'tikaf. Pertama, keluar masjid dengan sengaja tanpa keperluan. Batal. Kalau kita ada keperluan untuk pergi ke pasar, silakan pergi, tak apa. Nanti bila masuk, kita mesti niat balik. Sebagaimana yang pernah dilakukan oleh Nabi SAW ketika diminta oleh isterinya Zainab untuk pergi ke pasar membeli barang-barang dapur. Nabi temani Zainab. Balik pasar, Nabi masuk lagi ke dalam masjid sambil berniat. Yang kedua yang boleh membatalkan i'tikaf adalah murtad, keluar dari Islam. Karena ia bercanggah dengan ibadat. Ibadat mestilah karena Allah, semata-mata untuk Allah. Sedangkan syirik pula, murtad adalah syirik. Murtad maknanya keluar dari Islam. Syarat amal diterima mestilah orang tersebut beragama Islam. Yang ketiga, perkara yang boleh membatalkan i'tikaf, bila gila, mabuk, bila kedatangan haid atau nifas. Sedangkan waktu itu sedang berada di dalam masjid, batal i'tikafnya. Dan juga boleh membatalkan i'tikaf jima', mengadakan hubungan intim dengan isteri. Apalagi di dalam Al-Quranul Karim, Allah menyebut dalam surat Al-Baqarah ayat 187, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Jangan kamu mengadakan hubungan intim suami isteri sedangkan kamu sedang i'tikaf dalam masjid. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Bagi yang punya buku, silakan. Dalam buku ini lengkap
disebut secara detail tentang perkara-perkara yang boleh dilakukan ketika iktikaf, perkara-perkara yang tak boleh dilakukan dalam iktikaf, syarat, rukun, adab-adab iktikaf. Bermula daripada halaman 36 sampai halaman yang ke Masya Allah 65. Nah,